Nii, mina kunagi alguses ütlesin, ma olen Karl, kus sinu nimeks? Holger. Nii, Holger. Holger, mida sa tahad üldse rääkida ja näidata? Kõrvalt ma näitan seda, kuidas on õige viis teha biitsepsi kõverdusi, ehk siis külmärvale kõverdusi. See on kõige üks tuntumaid harjutusi, millega trenni teha. Ja kõik, kes tahad suuri biitsepseid, seda on vaja teha, sest ma näitan ette. Nii, vaadake, kuidas teha õigesti harjutust, et saada suur biitseps. Ma näen siin ühel pool on 10 kilo, teisel pool on ka 10 kilo, kuidas peal kangan. 15 peaks olla. Et kokku on siis 10 on 20, kokku 35 kilo on mehel käes. Ja vaadake, kui rahulikult teeb. Vaadake külje pealt ka, et saada suurt musklit, tuleb seda teha. Nii, mis me järgmiseks teeme? Meil on väga rohkem ideegi, et kõik, kes tahavad seda võistelda selles alas, kui siia on suuna alasse, kõik osalejad saavad igal kui kauhindu. Mille see on? Niimoodi, nagu üldse teeme. Tuleb teha seal harjutus kasvu üks kord. Iga osale saab auhinnaks valida energiajoogi ja rasvapõletaja liporashi vahel. Veel lisaks, et see, mis seal jagatakse, pidi olema tõhusam kui fatburner, maitsvam kui suhkruvatt ja annab rohkem energiat kui Red Bull. Siis teine auhind on tasuta pääse spordiklubisse Sparta, kus teil hoiab silma peal Argo Ader. Ja kolmandaks auhinnaks on Marek Kalmuse treeningvideod on suuna alastamatu ja kompromissitu. Ja temaks saab siin pilti ka teha ja ta jagab kindlasti lahkelt ka autogrammi. Ja nagu juba mainitud sai, võistlus käib korduste peale. Tulge, ärge kartke, kui seal enne oli ringkere pealt surumine, siis nüüd on biitsepi treenimisharjutus. Ärge jumalast kartke, kas üks kord, nii mehed kui naised. Ja isegi kui mõni noorem härrasmees neivu soovib, siis tulge, ärge kartke, te kas või toestatakse kõrvalt ja biitsep tehtud. Üks kuni sada. Ühesõnaga, üks väga-väga ühe harjutus kõigile, kes tahavad suuri biitsepeid saada. Ja näete, esimene julge on siin, kes tahab saada auhinda. Mätan teid siia nurka, tulge ligi, küsige informatsiooni, kontakt, andmeid ja nii edasi. Aga räägitakse, et ta sööb 20 kilogrammi liha päevas hommikusöögiks. Veel räägitakse, et ta on kolm korda suurem kui Ott Kiidikas ise. Ja viimane uudis on see, et ta võib olla Arnold Schwarzenegger enda sohilaps. Igal juhul üks on täiesti selge. Teie ees on tema ise ainus ja kordumata Marek Kalmus, et on suuna isiklikult. Võtame vastu aplausiga!
nagu ta oli. Olid ilusad lihased. Mulle küll meeldisid.